Oke, kare kongo rea o fai mai al kamaronga di faku dara kawa. O wao lele o maru maungu le tunga kia wa kwari seu mo la kosoa seu. O rao le koe seu ka whiria la le ngā i o kou paia mo kou mamari. O kou sa mo kou whainga. O kou paia whare kalesia. O kou paia whale pua. O kou paia whale pua. Nā le koe o e iaspa mkalaku. Awao sa mua o umanga kukofu. O le i ai bibia le mpai koe o kalainga ses. Ayo kere pa ia la le pa e fuolanga e au masua le kule. Sula ingai le alofa malanga le o le fua. Ilanga pule whaso i fua. Wakai kai mai loko so fua manguia maso makonga yola. Awasa ka makere eke pe kua mangialo ka konga yola e pe kai. Lingei waka ko wheroa i mga whakau so i fua i le alofa malanga le o le fua. O le vi inga la mar whawhkai e le whaikiki e le kua i e ongar pule. Le pule whaso i fua mar pule ko mafu ai ka ko whakasinga le aso. Ale ngei kula whakawaa. E avea ia o e whai masui o ko whaasuafa. E whianga ia kapua i mai makong e whangau. Mako ke whawhiroa e kuai. I le suara sunga kai kai. Le sunga lima. E ngange le suara sunga toina. Le sunga le mawhanga. Whapea fore sunga ia. Fui maongo whapea kako mafuka ngai aso mo ko wharekua. Sunga ia wao wharekua whaila aunga mkausi. Ave se se whapea kako mafuka le aso. Malo se fua maua. Malo le lange mama. Kare kongo ngofo ilo ya sa kuya ma ale aunga marfa mo mo le aso. Awa le aso ka usanga papai la sumo le ongo te sema luo wa kasi. Sa fa peo nga manga vai ngai le kuanga tuen al kamao le ainga. Leo ka ko ya ulia mai la suongo ka usanga ngai wo. Kalau mo pikiran mo pa nga magkama. So ngay ko ilaso. Ko siya so iya yakin mato. Wa for ka usanga. Kalau mo pikiran ngay ay ngal pa mo maraw bisa. Kay kung uwa ko masangi ko nga su kapengay. So siya alaba mo alaba mi ka bisa. Sulai ngai dia lupa manang ngaleo le kuo. Usai fu ilang pui malang lawe ingo malang kai ingo makuai le so dia la fa pe ko sekala le sunga kai lo sunga lima
Tieka kai ko mafkanga saminga. Ya mai yang koyo polisi kalanga sekali mungkin baik mau falu baik. Claro. Ya memulakan memori le ngang faktai lo sunga suila inga fa maluat lo watu lo swafa ya faktai na memula lo mai ya mai se foi ku fa feloi tu sai foi maltato fa moi nei tu la au te fa feloi tu foi lo sunga to ina na foi tu tato matanga wenga se foi sunga fa fenga mo to faltua me se lava pa ia maununga I ainga tina ia tapo I no foalo ia ma ainga na lua ia ma woma e masan ia mfain tato mafuta fatasi ia wale sauninga le talanga ateu o le tamamu tua ia le leima le panga le apai e sera mau o le au paftaila va foi sunga to ina mo nei paloalo ava no tuina mai o te tonu lava o tomato ina sa tauna taita ina I tato ia mai se foi sunga whawhiangenga nei ia ai paftaila va manatu mai ma paloalo tuina mai ia o le o taita ia tato se sauninga pupu I tato whamoe moe I le nei tu la o le tato tapo ai atu I le atua. Le li ie, o fai oe ma mea mātou tena nofo ai I lea tukulanga ma lea tukulanga. Au lei whānaua mai maunga, e lei fai e oe le lalolangi ma le atu laulau. O le atua oe mai le vavau, e oo I le whāvavau. O le tatalo mo le nganga paia, le tātou ifu ma tatalo. Le atua sili e se tamā, le alo ma le nganga paia. Mai le vavau e o le whāvavau, o loa fio lava le mātou o tua tō tasi. E le iso amatanga, e le eifo iso ngataanga. Mātou atu I o luma I le awa ma le mi ngau tau ai nei tu la. O wale sauninga, talanga ateu. O tamā ia le lei malupanga, le apai e sera mau. Mātou mafuta whātasi, ma le tina, whānau, a inga na lua. Ai meise na au na toa ina, le au whainga ruenga whaiwhi au, pa pia foi whale tua. O ainga na lua ma o ma e masani. E mātou te moli mauina, le nei whamoe moe. Mātou wala watu. Ia mafuta ina ma taita ina mātou lo nganga pa ia. Ina ia whātau nui ina nei sauninga, I lau lava vi inga whavau. O mātou luai te talo leo no lo lava swafa Yesu ke riso, lo mātou li whaola. Amene. Wha tātou pe pese atu I le atua, I lona vi inga e valu le tātou pese. E lelei mea umawai a Yesu apata si maya o te file so se ngalu e apule no matai o te loto atu fili mai sasa e si fo tu waya si la fia pole fea itu pule mai lo matai o te faya pea o lo fina ngalo o lo lotonia. Ole vaitauina la fionga pai o le atua. Our Bible reading, we just have one Bible reading this afternoon from the Old Testament. O le tusia kanese, nona matau po e tolu sfulu ma le lima, te fia vaitauina le whaipu sfulu ma le iwa, ma le lua se fulu. From the Old Testament book of Genesis, chapter 25, I shall be reading verses 19 and 20 from the Samoan Bible. Whaafonga maia, I le whaitauina, le awhionga pai o le atua. Wa oti Rasela, wa tanu I le ala e wharata,
o petele e mafo i lea. Ua whātua ia kopo le whailonga I lona tunga mau. O le whailonga, whailonga lea o le tunga mau Rasela. Ua o I le aso nei. Whamanuia mai le atua le whaitawina. Nana fionga pa ia. Mai ia tu mau atu ia te ia lona lava vi inga. Nei se o le whaavavau lava. Amene. O fi whaungaina se vanga le whaupu luas fulu. Mai le kenese mata au po e tolu suma lima. Ia wā se whe au whaleanganga nei afiafi. E lima taitai nai tātou. Ma wha moe moe o tātou mafuta whātasi ai. Ia wale talanga a teu uia se o tātou tamā. O leo whaitawina. Ua whātua ia kopo le whailonga I lona tunga mau. Ua whātu ia kopo le whailonga I lona tunga mau. Ino whaimalanga atu ia kopo ma Rasela mai peteli. Ia ngā I atu e wharata po o petele ma foi. Sa whapenao na whātu ina ai se maa whamanatu e peo na tā ua le tusi whaitau. E le lei whengo fia le whainga malanga. Ka wā sa maole tina ia Rasela I le maitanga. Whameila le tala. Na whanau Rasela o I lunga le ala. O le tala whanua noa o maliu Rasela. A sa ola le tama o whaingoina ia penani. Lea lana whaatino e lo lea o le tūlanga e peo na tā ua le matua. Mo whātua ia kopo le whailonga I lona tunga mau. O le teimi mua lava lea. Ua whātua I le tuspa, ua tā ua I le tuspa ia. Le whātuina o se maa whamanatu. Ioi. O wale tūlanga māsani lava whaiutaia. E te ule tino maliu I le whanua le ainga. Peo lava tātou māsani. Ia po se ana foi. Peo le mele na whaia Yesu ke riso le tātou li whaola le whenginga fau. O lona winga. E le whātuina se maa whamanatu I lunga o le tunga mau. Peitei ane. O manatu ia kopo. E tatau ana whātu se maa whamanatu po se stone pillar. I lunga le tunga mau a Rasela. O le fisili. Ai se au a e se langona le to ina ia kopo. E whātino lea ngaluenga. Ai le masania I le anga nuu. Ia po le tapo inga whaiutaia. E mawhaina tātou whapea mua. O manatu ia kopo. Ia au lava o na ngalo Rasela I le nei o langa. Ia au nei ngalo ana ngaluenga le lei. Ma le lofa sa whaia mo ia kopo. Sa ia whaia mo ia kopo la whanau. Ma le la ainga. Ioi. It was an act of remembrance that Jacob wanted to put a stone pillar or a memorial stone on the gravesite of his wife. An act of remembrance. Lona lua. O le whaalo alo tele o Iakopo ia Rasela. O whapeona ia whātu e se maa whamanatu mo ia. Ia whaali e lona amane ia ina. Lona whātāua ina. O ana ngaluenga le lei sa whaia o soifua o ia. The second reason why Jacob installed a memorial stone on the tomb of his wife was an act of respect. He respected his wife and the good deeds that she had done in raising their family. Manona tolu o le alofa. O le alofa ia Rasela. O ia whātui nei le nei maa. O no ia se tina tau sa fia. O se tina le lei. And the third reason why Jacob wanted to install or erect a stone pillar or a memorial stone on his wife's grave was out of love, and we all understand that. He loved his wife dearly, and her love for him and their children was part of the reason, the third reason why he wanted to install a memorial stone on the tomb of his wife. Wa whātua ia kopo le whailonga I lona tunga mau. Tina ia tapo I le lei malewhanga ma le nofo alo. A meise le pa ia mawalunga ia inga na lua. Na usunga le toina ia kopo. Pea foi le usunga le whawhia ngainga whaletua. O tamali ima whaila aunga ma le loa loa ia inga. I o tautulanga whalupe.
Malo lava whaftai. Whaftai lo tau ngaluenga le lei wa whatino ina le nei aso. O le talanga te upo le unveiling service. Mo le maafa manatu le tamā pele ina ia le lei ma le whanga. Le apai e Sarah Mau. Le pei ona whaia ia kopo mo Rasela. Le ena pele ia te ia. O whapena fwoi no tau whaia mo le tamā pele ina ia le lei ma le whanga. O mafua ai ono tau whaia ma le neinga ioinga ma lea tūlanga. O wawa tau manatu mua mua. Tau peona manatua ngaluenga le leia le tamā sa whatino ina. Sa ia whaia o soifua o ia nei lalulangi. Ia aua lava nei ngalo, yoe. Aua nei ngalo lona lofa whatamā mo tātou uma. Lona lua. Wa whatino ina nei ngaluenga le lei ono lo tau whaalo alo ia te ia. Ma o le alo atangia upu lo tusia I lunga le maa whamanatu. Ia tonu tātou te waaya I steimi. Ia pa a maia I lalo le siapo. O tātou mai tawina. O upu palo alo. O upu so tai ma le tala le lei. Ia lo whamamawina. I le maa whamanatu tātou tamā. Manona tonu. O tau whausia le nei maa whamanatu. Ono lo tau walo lofa nei tamā pele ina. O le longona lava leo le lofa. O tau manatu ai ina ia whaia pēse ngaluenga le lei. Mo le tamā ia le lei ma le whanga le apai e Sarah Mau. Au le au ngā fo I nei maa whamanatu. O le alongo fi ai. Le tunga mau I te tonu le nei no foanga. Mo le amanino ai nisi whamatalanga tā ua. I lona soifuanga. E peio I ngōna tua a. Le to lua por faltua por tausi no fo alo. A mei se foi le tausanga na soifua mai ai nei lalulangi. Pa pena foi le tausanga na walawina ai le atua. Na te mafuta le langi na la. La o tau whatuina nei. O la o tau whatuina nei maa whamanatu. O atangia mai ai le tāua le tamā peleina lo o tau loto ma maa whau. Ia manatua pēr mai ia aua nei ngalo. Ma le anganga whaftai. Ma le ngaluenga le lei. O lo tau foi whaalo alo leo o whatino ina I nei tūla. Ai meise leo tau lofa muti vale I le tamā peleina. Le tūla I maila na whanau ma whaftai ia te ia. O whātua ia kopo le whailonga lona tunga mau. Ia vi ia le swafa manu malo Jesu Keriso le tātou li whaola tō tasi. O le tātou te talo. Let us pray. Lord, we come before you in the name of our Savior, Lord Jesus Christ. And now we lovingly dedicate this headstone to be blessed in the memory of our dear father, a brother, an uncle, your servant within your church, Lele Malefanga le Apai Sarah Mau, realizing that his remains lie not only in this plot of ground but in every heart his life did touch. We are so grateful for the years we were privileged to share with him, years when he brought us so many pleasures and joy and has taught us much by example in his life. And even though he has left our midst, we know he will never leave our hearts, where his memory will endure as a blessing forever. We thank you, Lord, that Lele Malefanga le Apai Sarah Mau is at rest in your loving care and trust in your promise of life without end. Mātou te langona lavlengang whaftai lo wa fiu lo mātou tamā. Mo le soifua si o mātou tamā le nei larulangi. Ona ngaluenga le lei ma le lofa sa whatino ina ma le tina ma le whanau tonu le ainga. Tautua ina fo le ainga poto le nuu a mai se fo ilo e ka le sia. Yo mea lofa mataleni no e fo ina le atua whaftai. Whaftai te le lava le whaonga ina wasa wi inga o se manuia fo ina o a inga manu me ka le sia. Whaftai fo ile atua le ngaluenga whatino ina tina ma le whanau ma inga. Nei sao ninga whapitoa o whatino ina le atua nei aso. Le maa whamanatu. Ina ia manatua pea si mātou tamā.
Ia ana ngaluenga lelei ma le alofa ua uma ma silafia laua fia na faatinoina nei lalolagi. Matou talo le atua ia faamanuia lenei faamoemoe faamanuia foi lenei maa e fai ma faamanatu pea i le tinā ma le fanau ma aiga nolua ma le ekalesia i lona soifua lenei lalolagi i lo matou atua. Faamanuia lau au faigaluega galulue o matou mafuta le au na toeaina faapea foʻi faifeʻau ma faletua faapea aiga nolua ia mai se foʻi fanau ia matou talo le atua ia vea nei sauniga ia fesoasoani mai ai ina ia faamāmāina ai le atua tamā ia o faanoanoaga ona lau valaau paia o si o matou tamā matou talo lea le atua o alava o matou sesē mo matou agasala ma faaletolu ia e lofa ma faamagalo ma faamamā mai lea i le toto paia o Iesu Keriso lo matou lii faola toʻatasi ono Iesu matou talo atu ai nei. Amen. O le a tatou pepese atu le pese 5 ma le tasi e faaiuina ai le tatou sauniga. Saulia le pese fou atoe tu mai Yesu ua mano I le tu mama e le toe manuia ua moli maua I lato na baba ai o ia ua soifua mai ma feinoa ia o ia ua fio I lunga e sauni mo tatou le malolo ma ele le malo e tumau ua moni maua I lato na baba ai o ia ua soifua mai ma feinoa ia tatou talitonu nei le tala ua au mai masulu pai a Yesu ia olai I tatou ua moni maua I latou na vavai o ia ua soifua mai ma feinoa ia Ia o le tatalo faamanuia manuia ma le filemua lau fio le atua tamā le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou lii faola toʻatasi ma le mafutaga le motusia ma lau agaga pai ai ia tumau mai lea luga o matou nei ma luga lau fanau le lalolagi atoa nei ma aso uma se o le faavavau lava. Amene. Pamaro tapenga. Pamaro saungi no sumar kaika. Usai ko mar saungi ngama ko bokie tapenga tapenga ni ya. Alai ngai fuja sa pamongo ngi ai. Sekendia. Saya sama ko pamkala. Ngai kula ke walau mar falo lo ko lo kiung ar fare kuah michi. Kamu mole singe o tunan liping yole. Mapa mengaku kema ya maya
O ai te tia whaitanga ka kala, te tia whaitanga ai kema, a mai anga o ki inga li tingere, te maa koi, ia ka muhai, te mai ale o ki inga li tinga ko inga, o whalualo, whaakai. Waka mala ufa alo be ai lo fa tava ya o tina ile li pine le ma fa manatu o le tama ya le ma fanga Ai te se kia whaisanga ka makalanga pe ti o sanga pese kurasanga me tu fai e walo fai ka mai nunga kia ia ka ngasa lo mai ka ko le aru ka ko kai Io. E poi non mi fa una e da un mo fa una Tenge Ka ka mai le le ke le ha Ko lu ya we di. so mai tawi Ya fui maya bici kamu boleh ya. Kamu boleh. Tempe ya lo que uno puede conseguir la una maya. Ya boleh más kamu boleh ya. Lo que uno puede. ya o upolo fa pea ona tusina le ma fa manatu ya o le swako le tama ya le lei malifanga te afai e Sarah mau le lei malifanga o le aso na soifua mai ai o le aso lima o aukuso tasiiva lima o le aso na maliwai o ia o le aso sepulu ma le ono te sema ua tasi alofa anga ele uma mai le tina ya tapua I Filifilia mau lana whanau sene maliu lio Joel mafetu salefasa maola sia matiki lawa manu maseuno junior all of their beloved grandchildren wa o tau le tau walelei wa iu ya te au le tau sinionga wa o taofi i le whaatuatua o le nei o te wina mo au le pale o le ami o tonu lua Timoteo wha au luna whai upu e fitu i le valu ia ma le ata o lo o iai le I love you lo o iai le ata tapua I ia manitoa ina ia lei malifanga Alola tua. For lover lowing or Gasserias Tapoima. Me and my mommy will be doing a tribute dance for my late papa, the Le Malafanga led by Sama, the Le Malafanga. Happy enjoy, Papa.
Maria i vai, si ufofo a paaloai, o la wamio o le anga vai, so solo i vio o i le fai ai, la upele wa e pole vale, ua e tu ilo le vale, ua e leo no sa ima e fa pale, o so vita mai le langi. One of Beth's younger brother and Nizo picked it up later. And they said he has poems to read. Sa ke whina. Lea tu wai o sa pauta o oe e pule I ola. Sa e fua I le leimai whanga e Sarah I o matso lima. O laua whio e vi I a pēr ma e ofu I o vi inga. I le tuputupua e isale sa tele. Sa o ma foto whiwhia I le usu pele. E ala usu ma le ie palapala. I le mahalu o le waweao e le ia sole la. O lana whasi no manga o le manga. A o le ngata I whale a wale whaiva o le tautua sa whai maona pale. O se uso e ngā lue puno wa I mai wha maoni. E le tali I se upua mātua te kestoi. O lana lava anava tau o le usta I mwhaalunga. Ua whai mata I ala o lona o langa. E anga maalie mo whai tala maalie. So se tasi na te le whaava senga ina, tangata matua pēla I tiki. Sa avea ele uso masao au manga. Awasa e whaia le whaiva o le tautua mata palapala. E te lefa tamala I le vama matai o le nuu. I le tautua ina o fono ai maise le anga nuu. E fesili a te oe le tautua ina o matai. I o whaiva e pei o le whola ina o wha alo ai mese malo e whai mai. Nili wana I le kale sia malau tautua. Sa avea oe o se au ono wha maoni mo le atua.
Sa e tai pese whai a onga o sa sae sansa tele. Oka o lau tautua e rika ese. E alofangia oe e soa si tangata i au winga tauta awhia ai maiselo mata ata. O oe ole lupe na fa ia mai le fui. E le fisos e te soso ane i au mātua. E ala i lau tautua. E ti ngāle whengatā leo o langa sa e o lai. E te lei whawhiti i lau alofa sa amai. E le ngalo oe lau sopele i lau sauta ua. Lau tautua lea ua mātou manu i aivi ia le tua. Leo tie ua se unga vau oe. E te le malolo e te le moe. Ua e ngā o ia le uso pele i le lotu maanga. Tangi ai le fatu walingi loi mata. Ua mumutu wanu ua le loa ala o le la. Ua angi whaasala le si o amauli mai le whawha. Le leima le whanga e sira, sau ia i nā alu. Ua malia le papa i ngala. Ua malia e foi le papa o le whaatolo ngā tama. I lau tau tua vai isi o tātou a i ngā pele. Lo tātou nuu e pele i lo tātou loto sale sā tele. Fonti o ata le leima le whanga mau. Kaftai malawa noa. Okay, ese sí o. Y acá dice, suponga que era que pasó lo la. Pero con el con horas. Y agua colongo papa longo. O fao fofo y papá. Karkongu lo mai ang ko lengi ur kwa oi. Walo ka ko va ka puia mare tua. Esa winga pa ia marmamal. Ka fa peo nga ka pengai nga ra sunga tai lo sunga. Ha. Ko fa kai ka penga. Pa malo sau. Wa via lava. Upu fola mai le fuori ngai asu. Ko makawing ngai ko. Fa kideng ma fanga le lokol kingar ngai ai nga mai makonge fanga. Kali kongu lo ka fie sei ngara ko sa pa peo mo kia ro makonge ai ngai ka sanga ko kalu maranga mali mreo. Ko vala pa ia fo ia puerta mar ai. Ele o ko fa sua fala le mai makonge fanga mangia. Ngau le ko soi fua ngati dingi. Dingiange e ko fa. Kale ngaka leo le uka, ila sunga kai. Oi. Ku sai ko I marka pinga ngaka ngofie, ma ai am nias. Ele na ma ko kai. Ele kele ko ngo ava. Kisi foi fua nga pare kalesia. Awa fa pango ala pa no kai mi ke suma yai. O mar pakala ula ko fa sua fa le mai ma ko nge fa na. Ie kai le. Sa winga ko mangi ya sur kala ke ko ka mangi ai. Fa pela sa pa ma ko fa mo kala ngi ya su. Ole a se me ole a. Como foi aí que poeira por col fa sua fa le mai ma ko nge fa na. Kari masinga ia foi le suma lo suma kai lima kai ngange le suma toino lo suma ia le marfanga. Ia mare suma ia pui mau. Kawa se ne kawa ngai. Mga ba mai le ti mo ngi me ko ngaso pa penga ia pekai. Kawa ko ia ko mako mau ngai asu pa king wai le ngango fia mai kai.
Onga loko sumai makala mai o kou au. Sia kako muri mawinga whakasi le aso fia o lo mako kuna. Mea la lau sunga te tai lau sunga rima. Mea ko whare a lau sunga. Oh, palalele. Ai ke man palalele. Palalele. Ya, wai markai kai, ora pusa pisuko. Ora markusa boa. Kai maan, kai milisia. Ya. Ora pasa sele, eu foi no sa wa ko yang ya papa. Kaka wis lo le lo makua. Ai, lava. Suma le marfanga. Ele pangarola pa fia suma tau. Ai. Marua. Ela pai aí ko pa ko pa le ko pa wa eu le pia. Ka wa se le ka un ka ngai ngai ya ka pa. Oh, se sire. Ya. Ko i. Nas que pus pa tau va ya. Sai la. Foi por sala suma to inga. Kai lava. Sai. Kai palalele. Kai kui pae. Suma to inga. Ka suma. Lima. Ya lo mai ta pe mai ta. Sai la. Na ke ai lo sa. Sai ya. Wa ko se kari ngasua mole kia. Sai la ba. Nga pera suma. Ke mo fama na suma ina ka pe mai nga ka mo fama. Na pera ke ai lo sa wa ko se kari ngasua le. Na fi. Sai la. Sai le balon. Ya, que pusira la suma eu foi lo sa. Sai la ba te kai ma le suma ko inga. Angele sai la. Kamo kamo mai ka ko ai. Balon. Wa sa ma lo suma lo suma ba ko le. Fi. Sai. Ai palalele. Ala ko ala ba. Sai la ba. Ya, por como ka ko kamu masih ni mole. Kamu mafamo ngiyas. Ole ana ka kai mole. Ire kai faki kia kana umore. Ko famala ngan leo de ko ma ko ile so. Ai ka ko singal ngiyas. Mo wanu ngala kan ngiyas sumo lo sumo to ina. Ali. De marfanga kananga ya. Sumaya pinongo masuma tenta ya. Lima. Mole kuraba mako kaya ko suma. Wala mo malaba mafanga ko fa suwa pare mako ngefa na urunga to ya so mako kama. Kai ya ko suma. Make lo lava kele ko mo ama. Ko ngi nga ko nga fale ko. Ya fa mo lava ko kemi ya wa ya. Pakai ula ko fa suwa fa si ko sumai. Kala me ko au. Esi ka ko mafukan ya so ma si ka ko sang ti fakas. Awar kala ingar ma ala ma ko kaba. Yo kia ko ni ai no kia ko ila ko sa pa pengu ki ai. Se kai mi ka ko ka ma vai. Ye ai dan ande yo le ko. Para la wala. Awar ko ka di waku. Mau ka me pa pengu pa ma tu ia ko suma. Ya mau pero ko pa pa le ko. Wai malo sikingo e fasi siri da ngava. Awar pena ia makiu ke no te hau na venga le ko kofi. Ko ke ngan suai. Venga ka poilea ko ia sidasi la wana via pa pega ko ma via. E ai na ma le le ko ia ko ko. Oi, Na kai ko ro ko su mai makala me au ne yasu. Ko mo mai ro ka ko ma kanga ne yasu. Apera sama kalanga de baru ka ko na via. Ya.
Mai anga la pela ia ngalela pa solo mereka ko kama kama. Kali ko se sua. Ya. Ya fa maru wa ku paulau se meu lango lupa pesi mer fama. Si fa pa mo fi fa be. Fa mo fi e ma ko ngadu no fai. Ya sa pa ma ko fa makalanga le ia ngale le ko ngiaso. Ya fa pe mo tu mai ati ka ko nakalata ko ko ile fa ma ko ngaki simasi da fi mai le faula. Yo como si mas pia mas ka sa ko magvia e ele ngan le ko ya ko li mai foi le ko la inga mo ko fa I ko fa sua pala ko foi malo si ati ma ko fa nga e fa pe mo lang musuer ko fa sua pala wa fura nga ilu mo ma fra na pala ai nga ya sa ma ko kala le ma sa ma ko ya su pa pe no ko wa le ko ko ngalo fo ale nga ka foi le ko ko mai makala mai au o ma wo ngai ma ka mo fi le so le ma fa ya sama ko kala le ia ila ngale le ko ki ka ko mangia su ko tua mai mangia ia tono le a de tu fa po e vanga le tato waso ai ona tal wai ona ile o ia se ti akono te maloa ia po se tu la fale fo io o le neitu ia o le a fai ai lo fatau ba e fai mafonga tau moli le sunga I le toeina ia ai mai se foi le sunga I le taitai o le sauninga ia ma ia fa pe foi le sunga I le fa pe ngainga ia fui maono fatua ia fa pe foi le paia ma le mamalu foi o ewa a poto mai le nei tula e moli mawina le nei aso taua le tatalaina o le maafa manatu o le tofa ia lei malfanga ai talwai ona ele o au se matai ele o au foi o se fai la una ai o le au la ia e fai la o le au fai ngalwenga ia fa pe foi le pa ia o le nei tu e momoli atuai le anga fa tai tele ele ai sa la una ne teivo pa I tu le fio sa ia ona fai le amo lape ia ai na o se tala la vai tali masine ai le matou de su mai o le au fai ngalwenga faltua ia fa pe foi o matou sa vali mai e tali fai tau atu ai foi I lauto fa dio tele o mai loa po e suafa ia ai tau na fai tau ne ai fa tau ba fa tai tele le afionga ia tapua I mo le balawina ma le amana ia ina fo o matou tangata matou te sa vali mai pe ona ia ile nei yaso ia ele o se fai nga launga ai tau lava ina o tali atu fa pe e mo li atu le anga fa tai tele lava mo mea uma ua faia o a hoi mea o le a hoi se upu pola ina e lana au na tau ina taita ina i tātou le nei aso ia whaapea o na mana le a fionga pa ia le atua I o tō whitangalo mo mātou roto e tala ina ai le whanoa noa ma le sa o tō iai le nei tau sanga atoa ia o se tala le nei tūla mo le atua le angang whaaptaite le lava I loto pa ia o loto a inga ngalua o a lava ni o bongo a fo I mea o to wanga le lei mai ai le au fai ngaluenga I whatutumu e le atua mea o to e sea le aise manuia o ia I matou wana o le atua e ono o iai le sosia o manuia ia whapea ona to e whatutumu atu mea o whaangaunga o ina ono loto manatu I le si o to tama le o se tala le nei tu lai batu lo nei tangata I le suafo Yesu amen no sa no ya me tiako ya kongo ya le ko le tengwanga ko wa ko ngai ko lo yo makia ko ngia ya na I do ala wo fiu te la wangi ko konga kawan yang fakara ula ko se ko sumai makala me au se ka ko mo ma winga pa kasi na so ka ma Yesu e fa pe o ka ku masei ya ku ngile dei e la o to ile ku ngi Yesu e la ko fa so fa le mai ma ko ngi fa na ko e fa kasi ngi Yesu ya la o fi ma kia ko ya ko me le fa to so ku do tai lava ya ko kala ngai ya so ya kele ngi Yesu ma ku fa ngo koi ko mai ma kia Halo, tai lava.
Ya, le umana. Tafana lo finga renga. Umona, tala no atu le sunga i. Tai. Ia mea ia te au whaisa tala. Wha umaile nei maftanga. Ia le mone toile le ngā whaftai. Ia whai musui. Ia ngā te la inga ia aole. Me whau tato o e whatasi. Le atu le ngā whaftai. Ina nea whionga le atua. Ia pēa whai tato te sa ili e mat whamahonu. Ia ole matau whio tā penanga le nei aso. Whai e peono whaumo whamawhana whanaina i tato ia whionga le li. Whai tu pēle atua le otu mane atamai. Whawhana tuhi ai loo ua soi fuwhanga aina. I tonu le kālesia. Ia le ngata i lea. Ole tōku sa mātou tala leo whainga luenga i le whatuama le no poalo o te manatu. E telo me te tupu tātou te le malamalama. A telo taimi o whasinonga le li. Le morsila fio le nei whamoemo. Whamoemo le na tāpena umalawa e. E piliama o ia sunga ia tapo ima ma no poalo. E rio se mei tātou te masani ai. Aua vea maala. Whaingofia e tātou ka umunga runga. Leo tō whaingofia ni aso. Ole, ngofia lava. Mātou o mai mātou i o lato ai. Nāle, pai e tu lavo le ase me maua fisoswani ai. E sunga i. E ngainga ma le whatua whapea whoi ainga uma. Mole atu le whaftai. Mole atu le mātou whaftai. Tu sai malo tō māsea. O mātou o pia tapo i ia tāpenanga o mō le lilia, mō lei. Ia, tātou mō a pēlenga lua whātasi ma tātou o ai. Whaftai mō lo tō whatinoino le nei whamoe mō le lei. Ma nei whoi whainga. Ia whai ona. Whai mō fiel tātou wanga i luma. Te leo whalawa lawa te tupu o tātou ai. Whainga leo mātou mō fiel manatu o tō pāmata mea ai. Mātou tō mai lawa i atu i kau au. Ia o tō whatino le mafo la venga. Ia la leile atua ia te tau. Te wapea fo i le tātou mafutanga le neasi. Ia whastai ia ono te uma. Ia la whaunga tātou se kataro. Mātou whaftai ta mau o whaunga le nei whamoe moe. Ei lau lava alo whatele, ma lau lava anga le lei. Mātou wala aua i o aola o ona. Ia mātou tatalo. Whamawhan whanaina o mātou loto ia la ia o fionga. Ia i lau anga le lei. Ia i le tina ma le whanau. Ma mawhana whanaina pēlo lava alofa. La tō umo mwhana o mātou mafuta le li ie. Ia e whamanuia ia i mātou le mātou tō ta liu ma whoia. Mātou wala aulea matatalo le li ia o whoni o mātou whale tōni. Ia e whamangalo i mātou au mea umo ufo ia. E tō e whafu i atu i no lava sia ma no lava tamawa ai. La mātou le tatalo ala ia i sule li ima le whaola. La manuia ma le file mua la o fio le atua le tamale alo male anganga pa ia. Tumo meo mātou lunga, malunga lau whanau le larangi ato. Te i o le whawavau lau. Jesu tai o e iai mātou nei uina tinga ina mātou Ya, kaku malep sing kala. Kali. Ya, kamu. Kamu mana ya ni? Mesti jadi fatih nama iya ya. Ile air fale le iya. Linga kele ini vale ya de impul ta. Kali cuma coba. Oi se ya ko se. Ko pangal ko inga lama.
Vai. Te oe ke pepelo. Al fai lo pi. Miti. Miti. La ku ko sene. Vai o. Pe mau no fonga no fonga. E la kai lo leanga ko do. Oi, iche. Ui, ara o mai, não tem papiti. Iya. Como vai com reaction? Ih, mari kung ako di may. Dawa umang kasi nga kung kaabali yan. Ako na yung malapain. Wala na. What's the scene? You see when I see you. Yes, you see when you see say long pa iba. Yeah. Ele suese. Dia. Ya. Kita ya. Mangia le. Ya patingan. Tapi pa yung puta ko ay kakia. Ya, boleh. Se fala por acá, Ya. Ilele fa auta uta
ma le moi le kai o le pasa o mai le oti i le fa auto ta ule le tua ne uma no o mai le oti i le fa auto ta ule le tua ne uma no o mai le oti i le fa auto ta ule le tua ne uma no o mai le oti i le fa auto ta ule le tua ne uma When you finally make your entrance to that city, oh Jasper, warm and bright gold avenue. As you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I make of you. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much of you. After you've been there 10,000 years, a million, or maybe two, look for me, for I will be there too. As you go down your list of verbs, there's no question you want to see your loved ones waiting there for you. And when you feel you shared your story with the last one,
Thank you for being here. And thanks for helping out with the flower. Oh no, that's okay. And I brought my own little thing just like twice. Yeah, I saw that. Oh, God, that's How many sweet. can do this? This is wonderful. We'll get a photo. Can all the Mo family come together? Oh, over here. Yeah, with that. Oh, take a picture of me. I'll just stand Oh, I there. thought you wanted a picture of me. I've already taken it. Mo family, please. Come on, all the kitties. Come on, please. I need the flowers too. Oh, wait, can you just move away so Maria can take a photo? Move. It's not a ringing. It's alright. Thank you very much. Please. Let's get your piece. No, hurry! He's going to get his baby out. On the chair. No, on the monument. You got all of us? Is everyone ready? What are you looking at first? Oh, look at me then. Look at me. All of them. Look at me. All right. Everyone smile. 3, 2, 1, cheese. Cheers. Got it again. 3, 2, 1, cheese. All right, yeah. That's the break. Nice one. Congratulations. Woo! I see a chocolate. Never, bro. Never. That's angry because his music was stopped. Can you have that piece? Oh, what happened there? They're
face your workmate to dance. So. Yeah, because thank you so much. Thank you so much for coming to Oh, no one took water out of Baby. Yeah.